Oke, baik. Ba kita la jolo te, pemirsa, den kami raka tandai. Oh. Bahaya lako te, guys. Rute berbahaya. Oke, baik. Di sini banyak polisi malas, pemirsa. Oh, polisi malas semua di sini. Siur. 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 Bukan main. Mesti tu rute dari Sibata. Apa raka? Oh. Welcome to Kampung Keren. Sini sementara berlangsung perpotongan rumput, guys. Untuk kerbau-kerbau. Mantap. Oke, bosku. Tondon. Welcome to Tondon, guys. Oh, keren juga ini, guys. Kita menuju Tonjong Langit, guys. Silumin. Kemana itu? Iya, iya. Mohon maaf ini tidak fokus baca komen, guys. Inde te langteri ini ma'potong pa. Karena ke lalan, guys. Dari sini saja, guys. Menuju Rampak Bondan, Rampak Bondan. Heeh. Beli apa? Ah, bisa seki maputa aja le.